Estamos en Baños de Panticosa. Desde aquí vamos a hacer una ruta que es la más cañera que vamos a hacer estas vacaciones. Queremos subir a los Ibones Azules. A ver si llegamos hasta allí. A ver si llegamos hasta allí porque... Sí, vamos a llegar. Vamos a pasar, salimos del refugio Casa de Piedra, Baños de Panticosa. Pasaremos primero por los Ibones de Bachimaña y luego llegaremos hasta los Ibones Azules. Ese es el plan, a ver si llegamos hasta allí. ¿Llegarás a Lasne? Sí, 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 sí. Hola. It's 4 a.m. I can't turn my head off, wishing these memories will fade and never do. Turns out people lie. They said just snap your fingers, as if it was really that easy for me to get over you. I just need time. Snapping 1, 2, where are you? You're still in my heart. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. Get out of my heart, 'cause I might snap. I'm writing a song, said this is the last one. How many last songs are left? I'm losing count. Since June 22nd, my heart's been on fire. I've been spending my nights in the rain trying to put it out. So I'm snapping 1, 2, where are you? You're still in my heart. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. Get out of my heart, 'cause I might snap. Oh, 'cause I might snap. Oh, and if one more person says you should get over it, oh, I might stop talking to people before I snap, snap, snap. Oh, I might stop talking to people before I snap. Bueno, estamos a 2200 metros de altitud en el refugio de Bachimaña. Acabamos de dejarlo atrás, estamos en lo que es el refugio bajo de Bachimaña. Nos ha costado un poquito subir la cuesta del Fraile porque tiene mucha pendiente, pero bueno, aquí estos chapeldunes lo hemos conseguido, así que nada, nos hemos tomado un refresco en el refugio de Bachimaña y ahora seguimos el sendero en dirección al refugio superior, o sea, al ibón superior de Bachimaña, que es un ibón súper grande y súper bonito. Así que deseando llegar allí para verlo. Snapping 1, 2, where are you? Where are you? You're still in my heart. Still in my heart. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. Need you here anymore. 'Cause you might stay. Snapping 1, 2, where